Tarár hókkan duniyaré zanaiyóre dekílailam. Théng hoiyóre háliya awaz de, fóru tor decór Arkanor zobinor zin bagi magi accíl sáf gorí beggún hótom ói zaibói. Tor kanun tui sala, tor decóre tui sala, tottú gele ar zonor muhtáj ówa forer. Hé hotálla Min Aung Hlaing ore hoóidde, úñciyari zagói. Tor insáf kiyólla maincóttu gorá forer? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tairensa mujlisor báiyain, beca beci cúkuriya, zedún báiyain de koumolla hédmot gorór, koumolla awaz dór, lewujilla, Allah tabaraka wa taala onorar awazore kobul gorí louk. Báiyain, duniyair mazé dinor ham hoóde yián, dinor ham hoóde yián, Allah, Allar Rosule ziyán hoiyé, híyan ham híyan goillé maincóttu support no lage, support Allaye diya. Allaye support diya. Zetará ham goríbo, hítara mumen. Mumen ókkole ham goríbo de. Tóile hítarare honó support diya no forer. Allaye support de félaiye. Te héçe kessú kessú maincé support olla buli óre ham gorédde asé. Onora híyan batel, híyan luwa no za. Dinore, koumore ar no bissó Allar waste, ín félai dógoi. Zodi lewujilla ham goródde óile, Allaye kobul goijjé de óile, duniyair muúntu mokbul ói zaiba goi, duniyai izzot dibo tuáñrare. Dinor uore zodi ham goródde óile. Yar fore Bormar hókumote zibá bút gorér buli hoór, gorók, osubida ki? Bormar hókumot kanunor uore hókumot no gorédde tolla duniyair mazé bezzit ór. Borma hoóde yián zero boni giyói. Kiyólla? Kanun mutafe no de tolla. Ettorfiya ham gorédde tolla. Kanun mutafe zodi ham gorédde óile, honókiye matibar, honó zagate dohól dibar honó giya nai. Tóile aziya Bormar mazé, aziya Borma ekkán fura duniyair mazé dui nombor ekkán dec, dec accíl de ekkán India dec. Cúndoror mazé, kanunor mazé, ahlakor mazé. Aziya yián zero kiyá boni giyói? Ítarar bútore taassubi, taassubi asé de tolla, hasad asé de tolla, Allaye toba gorí di félaiye. Hé hotálla sobse foila Min Aung Hlaing ore e hotágan zana de hondilla buli hoile, Arkan hoóde yián Ruáingar zaga. Ruáingar adde Mogor zaga. Oinno oinno háttuwa koum asé de héçe, Sammo asé, Murong asé, Indu asé, ín cóñço cóñço. Tóile háttuwa koumor mot loiyóre Bormar hókumotottún ham gorá foribó. Héçe beggúnore loiyóre uggúare zodi ettorfiya goríyore ham goródde óile híyaye noóibo. Tóile Arkanore Rekain Fini banaiyé de yián sobse foila awwal kensel gorí de félo. Min Aung Hlaing ore hoóidde, tui Arkanore Rekain Fini keéngori banabi? Min Aung Hlaing ore, Min Aung Hlaing ore zodi areggúa zodi Kimong zodi hoódde óile Min Aung Hlaing razi óibo né? Ó Min Aung Hlaing, endilla obus tobus ham ókkol tuáñra goríyoró fitna zuittí hone, fitna gorér hone, Bormar hókumote gorédde. Arkan hoóde yíanor mazé Rakhine Prini kiyólla banaiyós? Asóli ziín niki Rohingya, asóli bacinda zitará niki asé, ítararé Bangali banaiyóre, ettorfiya kanun banai, aijja 75 bosór foijjonto kolon loi genocide gorí, toi Allaye bordac no goré. Genocide goijjé de, aijja 75 bosór genocide gorédde. Ekkánattú ekkána, ekkánattú ekkána, ekkánattú ekkána. Tóile hétolla Rohingya koum hoóde yían Arkanor zominor asóli bacinda. Rakhine hoóde iín Bangladecor bagi ókkol, Indiyar, Nepalor, endilla Mog ókkol aní Rohingyar zomin hári loi loiyóre, híinoré diyóre, tuáñra Rakhine Prini banai, Rakhine Tigers buli hoiyóre banaiyóre, Rohingya koumoré de asé ettorfiya zulum gorí, dec sára, koumiyot sára banaiyóre, tuáñra ham goijjó de hétolla Allah naraz óiye. Yían zomin Allar zomin, tuáñr bafor zomin no yían. Yíanor uore, sóiyir uore, ek kanun mutabik zodi ham goródde óile, izzot faiba de, dec faiba de. Ar noóile decó no faiba, izzotó no faiba. Etolla sobse foila Rakhine Prini ziyán niki nam diyó, yían hári di félo. Ere Rakhine Prini nái. Yían Buddha basa Mog asé, Rohingya asé, Islam basa Rohingya asé. Háñttua koum asé, háñttuar koumor mot loiyóre zodi ham goródde óile, zedún ham goré beggún kamiyab óiba. Etolla ettorfiya ham ziyán goríyóre duniyaré fúnaiyó, híyanor duara aijja tuáñrar uore azab ókkol aiccé. Azab híyanottún hálasi faibolla duniyar kanun, nizor kanun, decor kanun, beggún milaiyóre tuáñra zodi ham goródde óile duniyai razi óibo. Ar noóile duniyaré fúnaiye kiyá forer? Tuáñr decor mazé tuáñr ham, tuáñttú bút goitté duniyaré kiyólla fúna forer? Tuáñr bútore insaf nái de hétolla duniyaré fúna forer. Tuáñr góror insaf tuñí goilló, tuñí gorí do. Rohingya koum hoóde íba Arkanor zominot táirensa. Añí tarár hókkan loi félailam, tarár hókkan duniyaré zanai de félailam. Héng hoiyóre háliya awaz de, fóru tor decor Arkanor zominor ziín bagi magi accíl sáf gorí beggún hótom ói zaibói. Tor kanun tui sala, tor decoré tui sala, tottú gele ar zonor muhtaj ówa forer. Hé hotálla Min Aung Hlaing ore hoóidde, úñciyar ói zagói. Tor insaf kiyólla maincóttu gorá forer? Tui zodi sóiyi ódde óile, tui hókkor uore ham goródde óile, tor insaf kiyólla maincóttu gorá forer? Etolla izzot loibolla ham goró, aró beizzoti óibolla ham no goríba. Aijja lorai marai hoi, edún duha di, ikká gorí, ikká gorí, tuáñrar moksod ki? Rohingya koumoré decóttu neelai félo. Rohingya koumor dalal loi miliyóre, Rohingyar zomin, zaga zomin hári loi Rohingyar gulam banaibar moksod. Hétolla tuáñra honikka kamiyab no ódde. Hétolla Rohingya hoóde íba Arkanot táirensa. Rohingya koumor hók duniyaré zanaiyóre zodi redur mazé ceña gorí zodi dódde óile, háliya tor decor mazé Arkanor zominor zedún bagi asé, beggún hótom ói zaibói. Rohingyaye Arkanor zominore sólibo. Tui aiyóre hókumot goríbi de. Zodi híyan gorí faródde óile, tolla honó insaf goré yá nái, tolla mato yá honikka nái. Híyan gorí aibí buli aró acá ummid gorír. Allaye tuáñrare hedayot douk. Beggún Allar bani. Tuáñra honíkar honó, hontú arguwa honó aiccó de no. Duniya yián banaiyé de Adam zatilla, Adamor nosololla. Kessú boddin boni giyé goi, kessú Allaré no manor, Allar naformani gorór. Hétolla buli aró tuáñra kafer boinno de. Tuáñra háliya musolman óile mottor. Tuáñrare Allaye tuáñre ki dibo? Izzot dibo. Tóile kafer musolman ói zargói, musolman kafer ói zargói. Te héndilla no ban. Zin Buddhist asé, Buddhiste Buddhist goró. Tuáñra no manor din no manot táko. Islam basa, zin niki asé, din Islam maner, hítara asóle hókdar duniyair mazé. Allaye de félai de, muuminolla zomin yián banai de. Muminor entanolla banai de zaga yián. Yián Allar zomin, hókdar honnúa? Ziba Allar hókum maner hítara hókdar. Aijja hókdarore tuáñra asé nahók banai, hókdarore na gulam banai. Hé? Terrorist Mokkattún aniyóre hítara Rakhine banaiyóre decore fana gorí dila. Etolla Rakhine ine saf goittí, tuáñrattú saf gorá no foribó. Tuáñrattú saf gorá no foribó. Sirif zuban yián hoi fela. Arkanor zominor mazé zedún Ruáingga asé, Ruáingga táiransa, yián Arkan State, yiánor mazé zedún Ruáingga asé, Ruáingga táiransa, tuáñrare añí hók loi felailam. Tuáñrar hók añí fura duniyare zanailam, zanaiyóre tuáñrar hók tuáñrare de felailam. Tuáñra zedún niki duk faiyóre, cúk faiyóre, baáre neli giyói, tuáñra eto tarikor mazé, 9 macor mazé, 6 macor mazé, 1 bosóror bútore tuáñra golo ai. Héen gorí zodi elan gorí do tóile, bút gorgói, zedún goríbe gorgói, beggún duniyaye kobul goríbo. Etolla fitina banaiyé de tuáñra. Fitinare amottú sóiyi goittí tuáñrar zubanottún hók aa foribó. Hók zodi aiyé tóile ailla sóiyi ói zaibói dec. Ete Allare gorá no foribó. Yá Allah, beggúnore, duniyaire beggúnore zanaiyóre hotá yián hoiddé hondilla buli hoilé, añára Ruáinggar hókkan ziyán loi felaiyé, yián Bormar hókumotore zanai diyó de hondilla, Ruáinggar hókkan diyóre tuáñra bút goró. Tuáñra bút gorí faribá. Te Allaye beggúnore hedayet douk. Beggún Adamor nosol, beggún bái bái, duniyabi hísabe, muzahabi hísabe forok ói dir. E hotalla beggún bái báiyore juçiyóre nizor decóre torki goríbolla, hé, nizor hókumotor hókum kanun manibolla Allaye beggúnore toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.